igama nguMazibuko Kambimbi, Station Commander OR Tambo Fire and Rescue Services. Kule 5 days besikuyo apha kwi-training kaPitmas izawusincedisa kakhulu kwendlela eyenziwe ngayo, estructurishwe ngayo ukusuka ekwenzeni i-report ngamaphepha ukuya esystemini. So le system izawusincedisa kakhulu ngokwe-information endiyifumeneyo apha ukuthi kube lula ukutracka our records because zobe zikhona esystemini and improve i-reporting system yenza kube lula nomsebenzi wethu wokwenza lezi reports. Also ukuyozithatha i-system isincedisa kakhulu ne-accuracy. So naxa ulungiselela ukuya e-court, it will be easy to uba i-report yakho ifumane kakuhle, uyitracka kakuhle ngokwe-numbers. Izosenza i-system yethu ibe ne-reporting number, incident number, so that kube lula if ufuna a certain incident ozohamba ngayo, umzekelo ifuna insurances or going to court to defend the actions ezenziweyo zi-firefighters while becima okanye bekulo incident. So yenza kube lula because inazo i-number to track inantsika i-incident. So kukhulu and isenzela lula umsebenzi. So masiyibulele iphondo ukuza nale system kuthi izasincedisa kakhulu. Also nangento ye-mapping, isincedisa nakuyo ye-mapping so that kube lula ukuplan i-awarenesses zakho ukuthi okay nansi area exhatshakelwe mhlawumbe zi-failed fire umzekelo uyazi uba ngoku uplan awarenesses according to i-data efumeneyo kulo area ukuthi okay nansi area ese-risking, so focus kakhulu apho. Thank you.